Buskang Lok Sabha 2024 Chongmari Tewino Lahar Botok Krakale Mani Mangte Kasai Fekya Gilatris Bagma constituency by Khopjak Ibinagar BC Logewa Tipramota Adong YTF President Noret Jomatia no Khobui Jajuda YTF Adong Sumako Lainadi Soikare Tofane TV Jora sopai ka takuk jong sangori khalai nani Jora sopai ka buku shong pakuri shonai nani Jora sopai ka takuk jong sangori khalai nani Jora sopai ka buku shong pakuri shonai nani Sagno bedo guirkha bobagrale bini nini ani thamsani chobani bag Sagno bedo guirkha bobagrale bini nini ani manthaino sarnani bagai thamsa ngai choba khaye hano narna hani bagai sagni thino diui kelangna Thansha angai choba khlai hano narnai hani bagai shani thino rwai kelangnai Jora sopai ka takuk jong sangori khalai nani Jora sopai ka buku shong pakuri shonai nani Jora sopai ka takuk jong sangori khalai nani Jora sopai ka buku shong pakuri shonai nani Kesak bonanya Gofur bonanya Achuk thai bonaya lela thai bonaya Boleh kesak bohia Gofur bohia Achuk thai bonaya lela thai bonaya sini manthaino se singla sanai tongo nini ani bagai se choba khaina nango Nini ani bagai se bole jire kongo nini ani bagai se soba khanya nango Hai bai di o buku shong Ai khati choba thangai ngai Pai bai di o takuk jong pai thang ni soba thang lai nga Jora sopai ka takuk shong sangori khalai nani Jora sopai ka buku shong pakuri shonai nani Jora sopai ka takuk jong sangori khalai nani Jora sopai ka buku shong pakuri shonai nani Bole jire kongo nini ani bagai se soba khanya nango Hai bai di o buku shong Ai khati choba thangai ngai Pai bai di o takuk jong pai thang ni soba thang lai nga Jora sopai ka takuk shong sangori khalai nani Jora sopai ka buku shong pakuri shonai nani Jora sopai ka takuk jong sangori khalai nani Jora sopai ka buku shong pakuri shonai